vente. Tranquilo, agarra el bote, agárralo, tranquilo, agárralo. Agárrate de mi cuerdita. Agárrate de mi cuerdita de atrás, no me tumbes, no me tumbes. Eso, tranquilo. Sí, yo en un principio cuando pensé que había muerto fue como claro, mucho terror porque pensé que ya no podía hacer nada, ¿no? Y cuando salí y empecé a flotar, ahí sentí el miedo de verdad de que también le fuese a pasar algo a mi papá, de que no hubiésemos llegado a tiempo a la orilla y me fuese a dar hipotermia.